Кеңес Дүйсекеев композитор. Сыр бойындай баулардан, Алатаудай таулардан, Сарыарқадай даламнан, теңіз Каспий аралдан. Баян сұлу жібектей, төлегендей, түлектей, ұл қызы бар елімнен, жұлдызы бар жерімнен. Сәлем саған туған ел. Аспаны бір күні бір жұлдыз. Сулу көршім, қырдай биде әрісім. Миллиардтай қалдым, миллиардтай бар туғам, жыр-жырау салдымым, әнші күйші қалдымда. Сәлем саған туған мен. Алдан таңын нұрдан жаралған бай қоңырдан ғарышқа қанат қаққан санарман. Қазақ деген даламнан, әруақты бабамнан, ардагерім әкемнен, ақ жолықты анамнан. Сәлем саған туған ел. Аспаны бір күні бір, жұлдызы бір түні бір. Мне кажется, что вот именно сейчас, с каждым годом, в течение 30 лет, Роза на самом деле является недосягаемой певицей, которую достать и перескакать ее невозможно. И я хотела бы ей пожелать, может быть, чего-то еще, может быть, каких-то мюзиклов или что-то такого театрализованного, хотя она сегодня в этом концерте показывает. Вот чем она отличается от всех нас, своей вообще совершенно необыкновенной работоспособностью. И чтобы эта работоспособность ее никогда не угасала, а с каждым годом ее остановить просто невозможно.